Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Es scheint wohl net nochmal zu irgendeiner lustige Filmsequenz zu kumme. Soldatengipfel is domit ach offiziell abgefrühstückt. So, domit wäre mer eigentlich mit allem durch. Mir hätten das beschauliche Redcliffe. Mir hätten de verseuchte Zirkel der Magie. Mir hätten Brecilianwald, inklusive Bau der Werwölfe und Ruine. Mir hän Ostagar, mir hän Honnleath, mir hän den Soldatengipfel. Bleiben eigentlich nur noch Denerim und Ostagar. Quatsch. Orzammar. Warum verwechsel ich immer Orzammar mit Ostagar? Okay. Geografisch wär natürlich Denerim am nächste. Aber ich hab's bisher immer so gemacht, dass ich zuerscht die ganze Verbündete abstaub, bevor ich mich in die Hauptstadt wag. Weil do könne mer dann nochmal die Sache mit heilige Urne und Pipapo mache. Aber erscht emol geh mer Orzammar. Gebiet freigeschaltet. Pass durch das Frostgipfelgebirge. So, da müssten mer hier dann allmählich auch auf die Zwerge stoße, wie diese lustige Statue hier schon beweist. Dieser geometrische Zwerg spricht doch schon mal sehr dafür, dass wir uns ins Zwergegebiet wagen. Das Ganze allerdings als Elf könnte problematisch sei, Fragezeichen. Auf jeden Fall stehen hier Kopfgeldjäger. Die werden wahrscheinlich hinter uns her sei, weil wir graue Wächter sind. Und Fürst, beziehungsweise mittlerweile schon König Loghain, will jo uns an de Krage irgendwie. Wurde auch Zeit, dass de Wächter auftaucht, mit de beschte Grüße von Loghain. Ja, das hab ich mir schon gedacht. Also dann, Knetus Corpus Interruptus. Okay, ich krieg nur die zwo ganz. So. Die Hanebabbel hämmer schon mal so. Den kriegen mer wohl net so hie, deswege mache mer mal auf den die Steinfaust zum Zerberschte. Jo, das hat geklappt. Der Magier do hinne, den tät ich ganz gern noch niedermache. Der hat noch en Ketteblitz gezaubert, der Sausack. Morrigan, heil dich selbst. Und ich zwitscher mir noch e bissel Lebenskraft selber ab. Do hat's mal mich weggezwitschert. Okay, Zevran, mach du mal den do. Dann gehst du auf den Kasper los mit Mal des Todes, bitte. Und druff und dewedder. Morrigan, unser Stanny Boy braucht Hilfe. Gott, da hat sie's jetzt auch ausgezaubert. Und auf den letschte. Uh, der is auch kurz vor kaputt. Okay. Das hat mal wieder e bissel weh getan, deswege gibt's e schwache Verletzungsausrüstung. Bänderrüstungshandschuhe, also Schwachsinn. Schwacher Umschlag. Der Magier hat leider nix bei sich. Aber ja, Feuerblitz, das kann auch net schade. Aber so wie's aussieht, sind uns die Kopfgeldjäger immer noch auf der Ferse. Und Loghains Kopfgeld scheint wohl noch aktiv zu sei, wenn net sogar erhöht worre zu sei. Weil Zevran is ja ach fehlgeschlache mit seinem Attentat. Das bedeutet wohl, man bedient sich ach mehrerer Kopfgeldjäger. Jäger? Klatschmaul. Aber hier geht's wohl offenbar noch Ostagar. Sieht so e bissel aus wie der Erebor im Hobbit-Film, ne? Einfach so e monumentali Steinfassade vom Berg. Sieht halt schon geil aus. Also Zwerge sind immer wieder cool und e Erlebnis wert. Oberflächenzwerg und Zwerg. I paid a ransom for a trade permit. They can't do this. I've never seen an elf down here before. Ja, das glaub ich sogar, dass die noch nie en Elf gesehe haben. Gut, dann holen mer uns mal das Geld, was die sich hier hart erkämpft und erspart haben. Farin, der is sogar gelb. Der Fahr in Urlaub. My sister lives down there. I hear there's fighting in the streets. Oh, dann scheinen wohl die Staubfresser, die im Staubviertel wohnen, scheinen vielleicht der Rebellion agezettelt zu haben. They wait too long, trade won't come back. That's the way this works. Was mit dir, Fahr in Urlaub? Maker's breath, is that? Oh, I beg your pardon. Can I help you, friend? Was verkauft ihr hier? Well, little of this, little of that. You know, used armor mostly. Nothing that would really interest fine people like yourselves. Is it refreshing or unsettling that this merchant is reluctant to show us his wares? Ja, do hat er eigentlich schon recht, der Sten. Für en Händler is das e seltsames Verhalte. Well, I'm considerate of my customers' time. That's all. What reassuring certainty. Lass mich mal sehe. Oh, certainly. Ja, hätt ja auch sei könne, dass der irgendwas zu verberge hat, der Kasper, ne? Was Turiens Macht. Ja, komm, Hammer, Veridium, Müll, antike Wächterarmbrust weg. Feuerblitz fort. Für 3 Gold. Beziehungsweise 3,5 Gold rund. Das kann ach weg. Braucht kein Mensch. Helm der Grauen Wächter, weg damit. Kommandanten der Wächter, fort, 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 fort. Weg damit, der ganze Rotz aus dem Soldategipfel. Jetzt bis auf die Calean-Ausrüstung könne mer eigentlich weg. Könne mer ach weg und weg. Zwergischer Schmiedegürtel. Großmeister Silberitrute. Oh, plus 10 Schaden gege dunkle Brut. Das is natürlich geil. Außergewöhnlicher Topas. Nemme mer einfach mal mit. Bild einer Gänsemagd. Lass mal emol, ich wüsst net, für wen das jetzt geeignet wäre. Da hammer nix. Nee, der hat leider ach kein Rucksack dabei, der Kerl. Jagdkragen des Lords. Das is, ja. Moment. Plattenrüstung des Kommandanten. Ah, da braucht ma Templer dafür. Mist. Also nix für Sten. Für den hab ich noch nix wirklich freigeschaltet. Das find ich etwas schade. Infanteriehelm der Qunari wär natürlich schon cool. Aber nee. Zermalmer der Chasind. Nee, es is wohl wirklich nix für fine people like us hier mit dabei. Okay, gehn mer mal zu de Klatschmäuler. A maker, my brother and his family made it out of Lothering. He said that the Darkspawn attacked it the very next day. The Darkspawn took Lothering, did they? I don't know. I expect so, since there was no one there to stop them. Well, it won't be much longer until those monsters get here. There doesn't seem to be anyone fighting them now. Na? Best be careful. Darkspawn are coming. Greetings, milady. Maker's blessing to you. Best be careful. Darkspawn are coming. Alla hopp, einfach nur NSC-Gelaber. Bloody dwarves will argue themselves into poverty if they aren't careful. Na klasse. I understand that there are elves in the Qunari lands, Sten. There are elves everywhere. Yes. Well, I've heard that the Qunari actually put the elves in charge over the humans. Is that true? Some of them. Only some? Which ones are they? The ones who belong in charge. That is the way of the Qun. How does this Qun determine who belongs in charge? The Tamassrans evaluate everyone and place them where their talents merit. But elves in general merit higher places than humans in Qunari society? Some of them. Interessant. Back where we began. It's like talking to a water wheel. Is aber interessant, die Gesellschaft der Qunari scheint mir etwas logischer aufgebaut. Noch dem Motto, de Beschte oder die Beschte für de Job. Klingt an sich vernünftig, klingt logisch. Insofern scheinen's wohl Elfe bei de Qunari zu was bringe zu könne. Das gefällt mir. Das gefällt mir wirklich. Oh, you wish to talk to me? Truly, it's a courtesy for one so well armed to notice a lonely merchant. Lebt ihr in der Oberfläch? Someone has to. Trade with other races can dry up. We surfacers are Orzammar's lifeline, even if we're denied a caste. The Assembly says we've turned our back on the stone, but they still use the goods we bring. Hypocrites. Maybe it'll change by the time my children are grown. Wart ihr jemals im Innere von Orzammar? Twice a year. I'm confined to a trade stall in the Commons, but I see enough. It's very closed in. My grandfather says I've lost my stone sense. I was born topside. I don't remember having it. Alla hopp, dann soll ich mal gehe. Best of luck to you. Gleichfalls, Kerl. Oberfläche, Zwerg und Zwerg. The Assembly is deadlocked. No one knows when they'll reopen the city. How long? Someone get them to tell me how long, because this is ridiculous. Sieht wohl so aus, als käme mer net durch de sehr monumentale un beeindruckende Haupteigang noch Orzammar. Do müsse mer mol schaue, ob mer net vielleicht uns reischwätze könne. Un wenn des net klappt, müsse mer vielleicht en Neweweg oder was finne. King Loghain will not. Vieta, this land is held in trust for the sovereign dwarven kings. I cannot allow entry at this time. King Loghain demands the allegiance of the Deshyr, or lords, or whatever you call them in your assembly. I am his appointed messenger. I don't care if you're the king's wiper. Orzammar will have none but its own until our throne is settled. Muss dringend mit dem König spreche. Warum hat sich euer Volk so zurückgezoge? Ich hab wichtige Geschäfte in Orzammar. Ich muss dringend mit dem König spreche. Who doesn't? If I don't get in, no one should. Orzammar has no king. Endrin Aeducan returned to the stone not three weeks ago, sick over the loss of his sons. The assembly has gone through a dozen votes without agreeing on a successor. If it is not settled soon, we risk a civil war. Klingt jo nett. Ich bin Graue Wächter. Der Vertrag verpflichtet Orzammar dazu, mich zu unterstütze. Verderbnis naht, sie müssen einig sei für Ferelden. Die Graue Wächter brauchen traditionsgemäß die Zwerge als Verbündete. Ich sag jetzt, dass ich en Graue Wächter bin mit Vertrag. Dann greifen mich die Speichellecker von Loghain a. The Wardens killed King Cailan and nearly doomed Ferelden. They're sworn enemies of King Loghain. Well, that is the royal seal. That means only the assembly is authorized to address it. Haha. Grey Warden, you may pass. Pech gehabt. You're letting in a traitor? And a foreigner? In the name of King Loghain, I demand that you execute this stain on the honor of Ferelden. Genug jetzt, erhebt eure Klinge, wenn ihr so hart seid. Loghain ist der Verräter, der König Cailan bei Ostagar getötet hat. Einschüchtern, lauft zu eurem falsche König. Die Zwerge werden ihn heut net ahöre. Wisst was, bevor mer eischüchtern. Loghain ist der Verräter, der König Cailan bei Ostagar getötet hat. What? Lies and slander! King Loghain will not suffer this. I will not suffer it. I'm his messenger. Kill each other as you will, but take your sodding fight off my doorstep. Gut. Dann murkse mer die Gestalte noch ab. Da kann niemand Loghain auch Bescheid gewwe. Leibwächter, Leibwächter, Inarek. Dann sterbt mol, ihr Gestalte. So. Den zwitscher mer mol mit der Stääfauscht weg. Uff den Magier sollte mer aa noch los. Gut. Dann sind die Idiote schon mol tot. Die können dem König nix mehr verzähle, dem Falsche. Tolles Zeug haben se aa net dabei, aber se haben Erfahrungspunkte gewwe, das soll mol recht sei. Und wir kommen schließlich mit unsere offizielle Verträge rei. Und do is wohl das königliche Zwergesiegel druff. Insofern, wir haben die bessere Karte. You've done me a service. That fool Imrek was barking for a week. Are all humans so touched? You are free to enter Orzammar, Grey Warden. Though I don't know what help you will find. Gut, also uns gegenüber sind die Zwerge höflich. Das is gut zu wisse. Neue Quest, die Suche nach Seneschall, keine Ahnung, wie er hieß. Aber geil sieht's auf jeden Fall aus. Ich mag Zwerge jo eh total. Und daher, ich bin mol gespannt, was uns hier erwartet. Beziehungsweise, ich weeß es jo noch, was uns eigentlich hier erwartet. Trotz allem, es is immer wieder cool, hier zurück zu sein. Ich hab schon lang nimmi gespielt. Your arrival is a mixed blessing. We prefer that outsiders not witness our infighting, but your presence will be tolerated. Also wenn die Zwerge welche mögen, dann sind's die Graue Wächter, weil die Zwerge haben jo, wie gesagt, auch schon mol, wie ich auch schon mol gesagt hab, so rum, in de tiefe Wege immer mit dunkler Brut zu habe. Die Zwerge sind die, die immer agegriffe werre als Erschte. Vor allem, wenn e Verderbnis is, aber die haben auch außerhalb vom Verderbnis in de tiefe Wege immer mit Darkspawn zu kämpfe. Deswege sind die Graue Wächter bei ihne hoch agesehe, weil die de Zwerge auch immer in de tiefe Wege helfen. Fair journeys, Warden. Insofern schön, dass die Zwerge das net vergesse haben. No. Bread. Please, sir. Just a bit of bread. Ach Gott. If only you had come at a less troubled time. Paragon Ortan. Die Paragons. Eine Erläuterung der Paragons. Now that's a thing of beauty, daughter. If you work hard like Branka, all Orzammar will know your name. Mother, I don't want to be like her. She... Don't say that. Not to me, not to anyone. Now get back to the forge. I want to see more details. Yes, Mother. Und die Paragons sind sowas wie die Ahne, die sozusagen e Adelshaus gegründet haben. Und das is so ach denne ihr, ja, Religion, dass die an de Stein zum Ende glauben, aus dem die herkommen. Und zum andere haben se halt so Ahneverehrung in Form ihrer Paragons. Is an sich ach ganz cool gemacht, passt ach meiner Meinung nach sehr zu Zwerge. May the ancestors look kindly upon you. Ja, wie gesagt, die haben so en Ahnenglaube. Paragon Rildan. Ebenfalls immer nur das, Erläuterung zu Paragons. If only you had come at a less troubled time. Und sowohl Fraue als ach Männer werden bei denne als Clansgründer und Ahne verehrt. It shall be done. Dann noch die Paragon, dann haben wir noch Paragon Garal und Paragon Behemoth. Immer nur dasselbe, da wird einfach nur Paragon erläutert, was es überhaupt is. You were very quiet, Sten. Only compared to some. Pff, das war auch schon der ganze Dialog. Auftragsbericht. Der Schlüssel zur Stadt. Okay, dann wollen wir mal. Wow. Hammer. Sieht e bissel aus wie Ironforge in WoW. It is the Assembly who makes a king, and a king who nominates his successor. None of it is carried in the blood. Or, as now, when someone tries using the Assembly to pull a coup. Who's to say what my father said in his final hours, when the usurper Harrowmont was the only one by his side? I'll have you thrown in prison. You've bitten off more than you can chew. Handlers, separate these Deshers and the Diamond Quarter. I will not have Bhelen incite a riot. Do not speak that way about the man who should be king! Hoppla. Do geht's so reizend zu. Ganz bezaubernd. Ständeviertel von Orzammar. Fighting in the commons, especially in front of outsiders. I find that sodding fool, I'll have him in the Legion. Hauptmann der Wache. Bodenschnitzerei. Wegweiser. Diamantenviertel rechts. Torneigelände links dann, glaub ich, ne? Vieta, Surfacer. I'm bid to let you walk the commons, but keep your place. Warden or not, I want order. Ja, Ordnung scheint ja wohl hier wichtiger denn je zu sei, kurz vorm Bürgerkrieg. Die Verderbnis naht, ich brauch Orzammars Unterstützung, kann e Stadt so am Lewe bleiwe, ich sollt jetzt gehe. Verderbnis naht! Surface problems. Well, we have no king to hear you. You can join the shouting at the Assembly in the Diamond Quarter if you want. Bunch of Desher lords bickering over sand. Bhelen, Harrowmont. Is one so different? No paragons here. Bhelen und Harrowmont sind also diejenige, mit denen ich redde muss. Paragons? Surfacers appoint no paragons? Truly, you're lost in all that sky. They are the best of us, declared living ancestors. Ah, Lebende sogar. If you must be our warden, at least know us. Go to the Shaper of Memories in the Shaperate, the true bright spot in the Diamond Quarter. Bhelen und Harrowmont sind also diejenige, mit denen ich babble muss. They've caged themselves for fear of each other. As you've seen, keeping order down among us working people is dodgy. No place for a proper lord. Bhelen speaks through his second, Vartag Gavorn, in the Assembly. Lord Harrowmont speaks through Dulin Forender from his estate. Ihr habt von Paragons gesproche. Surfacers appoint no paragons? Truly, if you must be our warden, at least know us. Go to the Shaper of Memories in the Shaperate. Kann e Stadt so am Lewe bleiwe? See, that's why I don't want you surfacers seeing our worst. You'll think that's all we are. The market is thin, but busy, and the tavern never closes. Bad blood is usually kept to the proving. Should toss Bhelen and Harrowmont in there. Sort this all out in a hurry. Tornei? Personal battles for honor and ancestor. I don't expect a surfacer to understand. If you must be our warden, at least know us. Bla, bla. Go to the Shaper of Memories in the Shaperate. Ich soll dann mol gehe. Ja. Vartag Gavorn. Dulin Forender. Erinnert mich e bissel an Durin, der Gründer von Durins Sippe aus dem Herr der Ringe. So, Bodenschnitzerei, die Stadt Orzammar. Gibt's jetzt en Eintrag im Kodex. Importwaren. Schlüssel erforderlich, net so gut. Mir gehn mol zu dene Händler hier, die haben bestimmt tolles, seltenes Zeug. Nugfänger Boermor. I knew I should have stuck to common nugs. Now I've gone and lost them too. I'll never find them the way they skitter. No way I'm going back to that supplier in Dust Town. Guess I'm shutting it down. Sind die Dinger gefährlich? You gotta boil 'em before roasting, but otherwise, no, safe as sand. Some people swear they make good pets. May as well leash a turnip, I say. Wenn ich Nugs sehe, bring ich se euch gern. Good on you, stranger. Only need one to turn this around. Eine verlorene Nug, was auch immer das is, aber mir kümmern uns drum. So, da is noch ein Garin. Do you have a moment? Und noch ein Questgeber, eine Dagna, aber erscht mal mit Garin spreche. Greetings and welcome to Garin Garanson's luxury goods shop. Wow, there are a lot of you. And I've never seen one of those before. The things they come up with. What was I saying? Seht euch ruhig um, hoff ich. Right. Yeah, I have some lovely things here. Lyrium. Enhanced, of course. Okay, der wirkt mir e bissel nervös, der Kerl. Buch der körperlichen Methodik. Dieses von einem Meister verfasste Manuskript behandelt die verschiedenen Künste der Körperbeherrschung und ist nur selten außerhalb der angesehensten Milizen und Gilden zu finden. Ein sorgfältiges Studium dieser Lektüre gewährt dem Leser Zugang zu zusätzlichen Schurken- oder Kriegertalenten. Na, das is praktisch. Das hole mer uns mal für 19 Gold. Der Dorn der Rose. Das wär natürlich ein Ultradolch für Zevran. Aber so viel Geld hämmer leider net, ne? Diamantenstreithammer. Nee. Nee, so en tolle Dorn der Rose könne mer uns leider net leischte. Lebensspender könnt mer uns leischte für 87,88. Aber das is dann doch etwas übel. Das gewwe mer net so wirklich aus, ne? Do hätte mer jede Menge Kruscht, den mer noch verschenke könnten. Losse mer's erscht mal gut sei. Ja genau, ich hab ja das Buch gekaaft. Das würd ich dann erscht mal ganz gern in Zevran investiere, weil der muss so schnell wie möglich eigentlich dieses Schlösserknacke jetzt mal endlich lerne. Na? Jo, der is dann damit nochmal extra e Level uffgestiege, könnt ma sage, ne? Könnt jetzt theoretisch noch e Ding lerne. Attribute werden wohl net weitergelernt. Allerdings darf er sich nochmal eine aussuche und do wähl ich natürlich hier die mechanische Expertise. Hör uff. Immer dieses blöde Steingeheute. So. Okay, das war jetzt schon ganz praktisch. Dann hammer hier noch en Questgeber. You look like you're not from around here. Ja, könnt ma so sage. Oh, wonderful. I've been trying forever to find someone who really knows the surface world. I don't suppose you've heard of something called the Circle? Zirkel der Magie, natürlich hab ich schon davon gehört. Ich bin selbst e Magierin. Then I'm truly honored. I've never met an actual mage. Is it true you can manipulate nature's forces with your mind? Like you were born with lyrium in your veins? I can't even imagine. Wir beantworten gern jede Froch. Warum interessiert sich e Zwergin für de Zirkel? Gibt's hier kein Magier? Of course not. Haven't you read First Enchanter Caithalin's treatise concerning dwarfs and the non-heritability of magic? He tested dwarfs from 20 bloodlines and found they couldn't perform any level of spell casting, regardless of lyrium exposure or time on the surface. The Circle speculates that lyrium in the stone shields us from spiritual influences and over time made us immune to them. Alles klar, mir haben hier Zwerge-Lisa Simpson vor uns. Warum lest ihr net über Äxte und Bier wie jeder richtige Zwerg? Ja, natürlich hab ich das gelese. I want to go to the Circle to study. I assure you that desire will depart the moment you arrive. I don't want to do magic. No dwarf can cast spells, but I don't see why I shouldn't study it. It would be a valuable exchange. Orzammar would learn of one of the great natural forces of the surface. and the Circle gains direct access to our knowledge of lyrium smithing. Ja, was würd de Bote dafür kriege? What do you mean? Oh, you're looking for payment. My father's shop refines lyrium for smithing. If you help me, I'm sure I could get you some. Okay, dann red ich mal mit dem erschte Verzauberer, wenn ich ihn das nächste Mal seh. That would be wonderful. My name is Dagna, daughter of Janar of the Smith Caste. Tell them I've already begun reading the Tevinter Imperium's Vorticum Kadab, and it's just fascinating. Did you know the Imperial Magister Lord once had genealogies of every human family known to produce a mage child? Oh, I'll go pack my bags right now. I'll be waiting by my father's shop. Alles klar, Lisa. Ein ungewöhnlicher Gelehrter. Da hätt mer noch de Edelsteinhändler. Ach, das is dann der Kerl. Okay, da würd ich aber sage, ihr liebe Leit, wir machen erscht mal Schluss für heut. Wir sind auch schon e klä bissel drüber über der Zeit. Und sehen uns dann übermorje wieder bei Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Ich geh jetzt erscht mal über die Halle der Helden wieder raus noch aus Orzammar, wenn das möglich is. Möcht ich grad mal checke, ob das, ja. As you say. Do you know of the Kasander, the sundew in the common tongue? I do not believe so. No? You are so alike, I thought you kindred. What is that supposed to mean? What is the sundew? A flower. Oh? I am a flower, am I? How unexpected. That entraps and devours insects. Ah, now that I expected. Das is so en richtiger Süßholzraspler hier, unser Sten. Okay. Dann, wie gesagt, wir sehen uns übermorje wieder zu Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch und machen die Geschichte mit dem erschte Verzauberer, denk ich, so schnell wie möglich, weil sobald mir erscht mal in Orzammar richtig involviert sind, kumme mer do ach so schnell nimmi aus der Chose raus. Deswege sollt mer das so schnell wie möglich mache. Also, machen's gut und bis übermorje dann wieder. Eiern. Kurz vor knapp stehe bleiwe, vor der Abschluss. Yankee.